Pemirsa sabotara rahina ungkuran Bali nampenin arang nyane kewentanang gas LPG 3 kilogram. Kramot taler mekang ring pewatesan kewentanang gas LPG 3 kilogram ini ucap. Utamanya nih kramo ring kota Denpasar. Pamekas ring Denpasar sawetara pedagang kelontong sani katahnyane ngadol LPG melon puniki mausang nenten madue stok dawek sawetara rahina ungkuran nenten wantah ring warung-warung sawetara pangkalan taler nenten madue stok. Silit tunggil SPBU ring Jalan Hang Tuah taler nenten madue stok LPG ukuran melon puniki. Pedagang lalapan ring Jalan Ahmad Yani Utara Denpasar Eka Mausang, kuentenan LPG 3 kg kerasa yang arang kepangge risampun pemilu. Pet Pradewenten Dani Mausang berebut mangde side molihang gas inucap. LPG 3 kg sanes lami puniki keanggen operasional usahanyane katumba sering SPBU Jalan Ahmad Yani Utara. Arganyane taler melangkungin HET inggih punika 24 tali untuk gas LPG 3 kg. Tios ring SPBU dane taler maut saha ngeruruh ring toko retail Jalan Ahmad Yani. Asapunika taler area manager communication relation NCSR Pertamina Pataniaga Jatim Balinus Ahad Rahedi Ngawadarang risampun masa seleh lapangan miwah pangkalan kauningin suplai LPG 3 kg ring Denpasar normal. Panglimbakan LPG 3 kg ring Kelurahan Kuta Badung taler kekantenang normal sampun realisasi penyaluran ring tanggal 19 Februari sawetara 15 talian tabung. Pertamina Mausang pacang masa seleh indik kuentenan stok ke agen miwah pangkalan LPG resmi Pertamina untuk mastikayang penyaluran LPG 3 kg subsidi anutin ugar-ugar. Raris Direktur Yayasan Lembaga Perlindungan Konsumen YLPK Iputu Armayo Mausang akeh pakang indik arangnyane LPG 3 kg ring ukune mangkin utamanyane krama menengah ke bawah kerasa yang paling nagingin pabuat ipun. Napi malih harga eceran mal ngelangkungin harga eceran tertinggi HET. HET sampun keatur oleh pemerintah daerah sani munggah ring Pergub nomor 48 tahun 2014 inggih punika plekutus tali rupiah. YLKI nguduhang pemerintah mangdane ngaruruhang pemargi yening kabuatang mangde ngawentuk tim khusus pemantauan. Yening kuentenan LPG nerus arang tur arkannyane mau pai ketandane pacang isyenin somasi indik implementasi nyane. Napi malih ring tepengan mangkin jaging nyangre pengrauh galungan miwah kuningan. Citamaya Bali Pos Nguningayang.